Fin de la vie active. Tout le monde vous tape sur l'épaule, vous prend dans ses bras, vous cajole, comme si vous étiez mourant, qu'en dehors du travail on est inexistant. Il y a des larmes dans les yeux, des gens qui restent silencieux. D'autres vous disent « c'est comme ça, c'est la vie », comme si on avait une grave maladie. Quand on voit leur tête, je n'ai pas l'impression de partir à la retraite, mais que tous sont en deuil, qu'ils vont me mettre dans un cercueil. Ils me donnent une coupe de champagne, comme si j'allais au bagne, ou dans le couloir d'une prison. Mes derniers mots avant une exécution. Je vais enfin avoir du temps, mais personne ne me comprend. Moi aussi j'étais à leur place, avec du travail que l'on amasse, où l'on oublie de vivre à côté, où l'entreprise est notre fiancé. Alors je vais redevenir célibataire, profiter du temps sur cette terre, avec ma femme se redécouvrir, le reste de notre vie à se faire plaisir. J'ai décidé d'être vieux. Quand devenons-nous vieux ? Est-ce que c'est quand on découvre que le temps est précieux, que l'on a des problèmes de respiration, que l'on a mal aux articulations, quand la société nous le dit, que sur nos papiers c'est écrit, quand on perd la tête, que l'on est à la retraite, que l'on ne fait plus attention à son corps, que l'on a arrêté le sport, que l'on sort moins de chez nous, que l'on ne fait plus attention à ses sous, quand on est grand-parent, quand on parle du temps d'avant, quand on a des histoires à raconter, que l'on a moins d'activités, que l'on va à plus d'enterrements que de mariages, que l'on vous dit que vous ne faites pas votre âge, quand vous parlez de la pluie et du soleil, que vous ne vous souvenez plus ce que vous avez fait la veille, que l'on dit ce que l'on pense, que l'on bénit chaque naissance, quand on a créé des liens, que l'on possède des biens, pour ma part je peux l'admettre, mais c'est le jour où j'ai décidé de l'être. La vie avance. Dans notre maison de campagne, mon fils vient avec sa compagne. Nous apprenons à la connaître, leur couple respire le bien-être. On installe le repas, on discute autour de petits plats, avant de sortir les albums photos. Celle où il lit le livre d'Akiko, ou les images un peu floues, où il tient son doudou. On fait marcher notre mémoire, on associe une photo à une histoire. On rigole de toutes ces anecdotes, la plupart sont idiotes. Juste avant leur départ, mon fils me prend à part. Il veut m'annoncer une nouvelle, je sais qu'elle sera belle. Je vois le sourire sur son visage, il m'annonce son mariage. Je le prends dans mes bras, la vie avance encore d'un pas. Tranquillité. Maintenant rien n'est urgent, j'avance tranquillement. Je profite de mon jardin, fais les activités qui me font du bien. Faire des travaux à la maison, me promener, discuter, aménager mon balcon, faire les magasins quand il n'y a personne. Parfois j'ai juste la flemme, profiter juste d'être avec ma femme, s'asseoir devant la télévision, s'endormir devant une émission, traîner sur internet, rire sur des vidéos de bêtes, ne plus regarder les heures, d'être en angoisse et d'avoir peur, d'être en retard quelque part, peu importe qu'il soit tôt ou tard, on peut se poser sur un banc, parler avec les passants, admirer le paysage et la nature, les gens aux drôles d'allure, ceux dont le travail presse, ceux qui sont toujours en stress. Nous n'appartenons plus à ces gens. Nous profitons de notre temps. Car plus on devient vieux, plus on sait que le temps est précieux. Le monde assis. Je fais partie du monde du dessus, qui font des allées et venues, sans penser à leur déplacement, mais mes pas se font de plus en plus lents. Je vois les autres se presser, quand je peine à marcher. À chaque fois mes jambes flagellent, je tombe parfois de façon accidentelle. Mon fils m'aide à avancer, quand je ne peux pas y arriver. Je vois bien que jour après jour, je perds des forces, c'est sans recours. Puis arrive le moment inattendu, où me lever est trop ardu. Je fais des efforts, je me bats, mais je n'y arrive pas. Je succombe à la loi du temps, je sens le poids du présent. Chaque déplacement est réfléchi. Je fais partie du monde de ceux qui restent assis. Jusqu'aux funérailles. Face à cette maladie, tu ne gagneras pas cette bataille. Je t'accompagnerai, mamie, jusqu'à tes funérailles. Tu continueras le combat, même si c'est feu de paille. Je sais que tu n'abandonneras pas jusqu'à tes funérailles. Devant tes yeux pleins de larmes, j'essaie de ne pas avoir de faille, mais mon cœur est vacarme jusqu'à tes funérailles. Quand il n'y aura plus rien à espérer, j'apprendrai à vivre avec cette entaille qui continuera à exister après tes funérailles. La sirène au nénuphar. Le nénuphar dans tes poumons a eu raison de ma sirène. Ai-je perdu la raison quand la nature t'a fait sienne? Loin au milieu de l'océan, je fais des bulles de savon, aux larmes de mes sentiments qui durcissent sous ma dépression. Au-dessus de l'eau, je vois des sphères qui tournent, tournent comme des planètes. Ces toutes petites terres forment l'anamorphose d'une tête. Chacun contient le souvenir de notre vie, de notre rencontre à ta maladie. Je traverse les eaux et le temps, nageant dans les bulles d'antan. Tu m'apparais dans le ciel, ta peau blanche de Néréide me fait basculer dans le vide. Ton âme me donne des ailes, les sphères couleur arc-en-ciel, meurt notre lune de miel. Sans toi je perds la raison, je me laisse à l'abandon. Un vieil homme triste. Est-ce que j'y crois,
au coup de foudre au coin de la rue, à l'amour de deux inconnus, au partage, à la vie, au bonheur, aux sentiments qui brûlent dans le cœur. Est-ce que j'y crois? À la famille, à la femme, aux enfants, au plaisir et stress d'être parent, à la joie de les voir grandir, et un jour de les voir partir. Est-ce que j'y crois? Est-ce que j'y crois? Tu y croyais, toi, tu y croyais, toi. Mais je ne veux plus y croire. Tu m'as laissé seul sans espoir, seul en larmes sans espoir, seul tous les jours dans le désespoir. Je ne veux plus y croire. Moi je croyais en toi, juste toi, seulement toi. Mais toi tu n'es plus là pour y croire. Moi je croyais en toi, juste toi, seulement toi. Toi qui n'es plus là, moi je croyais en toi. Est-ce que tu croyais en moi, toi? Jeunesse perdue. Je ne me souviens plus du nom de la danse, celle de notre enfance, ni même de ses pas que l'on ne maîtrisait pas, mais je me souviens de la promesse que l'on se répétait sans cesse. Je ne me souviens plus du nom de la musique, celle de ce bal public, ni même des gens qui nous regardaient souvent, mais je me souviens des mots murmurés quand le rythme s'intensifiait. Aujourd'hui j'entends toujours la musique de ce bal public. Seul, dans mon salon, je me remets à danser. Je n'ai plus personne à enlacer, mais dans quelques pas, je me retrouverai de nouveau dans tes bras, pour vivre éternellement notre jeunesse perdue, car sans toi je ne suis plus. Quand mon âme se déchire. À l'heure où les oiseaux chantonnent, je me suis levé sans personne. Tu n'étais plus à mes côtés, je ne pouvais pas te retrouver. Tu es parti dans un brouillard, je suis resté les yeux hagards. Arraché notre lien incassable, comme un mot effacé dans le sable. Mon âme se déchire, les vagues de souffrance vont me détruire. Mes émotions ne font que m'étouffer, je suis en train de m'asphyxier. Il n'y a plus rien que je désire, j'espère que mon âme va mourir. Nuit solitaire. J'erre comme un loup solitaire dans les couloirs déserts. Je repense à tout ce que nous avons vécu, à tout ce que nous n'avons pas vu. Je ne pensais pas qu'arriverait sitôt la fin. Je croyais qu'il y aurait toujours un lendemain. Mais le temps est toujours le gagnant. Il m'a laissé seul sur ce banc. On ne se montrera plus impudique à s'embrasser en public, devant des regards fugaces, de ceux qui auraient voulu être à notre place, ceux qui regardaient avec jalousie, partageaient nos moments de vie. Je vois bien que nos amis nous observaient avec envie, mais tu n'es plus là, ton esprit est dans l'au-delà. Avant toi j'étais un loup solitaire, nous avons été deux âmes solidaires. Je ne veux pas faire mes adieux, pour moi nous resterons deux. Je n'arrive pas à réaliser que tu m'as quitté. J'ai toujours l'impression de te tenir la main, je n'oublierai jamais notre lien. Le jeune loup solitaire restera seul sur terre. Petit approche petit. Petit viens par là, petit, j'entends tes pas. N'aie pas peur, sois courageux, je ne vais rien te faire, je ne suis qu'un vieux. Écoute le blues d'un vieillard, écoute le blues à la guitare. Écoute mes accords, grâce à eux j'ai rencontré mi à mort. Sa voix m'a jeté un sort, je ne l'ai jamais quitté depuis lors. Assis-toi petit, c'est le blues du vieillard. Assis-toi petit, c'est le blues à la guitare. Ensemble on a vécu des choses, la vie n'était toujours pas rose. Mon amour n'avait pas froid aux yeux, moi j'étais un peu heureux, peu audacieux. Approche-toi petit, c'est le blues du vieillard. Approche-toi petit, c'est le blues à la guitare. Je sais petit, je n'ai pas fière allure. Pour moi c'est bientôt la fin de l'aventure. Je n'étais riche que d'amour et de musique, mais je ne regrette rien, c'était fantastique. Écoute le dernier blues du vieillard. Écoute le dernier blues à la guitare. Je n'ai pas eu peur de vieillir, je n'ai pas peur de mourir. Je retrouverai mon amour, petit je deviens sourd, petit je ne t'entends pas petit, écoute le dernier blues du vieillard, écoute le dernier blues à la guitare, écoute petit, écoute petit, écoute petit, car moi, je ne peux plus petit. Nuit. Ma vie approche de son crépuscule, je sens les ombres qui m'acculent. Nuit, tu t'approches pour me prendre dans tes bras, tu m'amènes loin de ce monde-là, m'attrape par la main, entre nous se crée un lien, nous nous envolons vers les cieux, tu me dis de fermer les yeux. Moi qui ai perdu l'ouïe et la vue, je sens la sensation de ta nuque nue. J'oublie l'humanité, la vie, la terre, les cris, les pleurs, la guerre. Mon âme trouve la quiétude, je retrouve le berceau de ma plénitude. Les dernières images disparaissent, mes pensées sont de lointaines caresses. Tu me calmes avec ta voix sensuelle, et je m'endors dans cette nuit éternelle. Nouvelle naissance. Aujourd'hui mon père, tu aurais pu avoir le bonheur d'être grand-père. Je le regarde comme un précieux, il me fixe, il a tes yeux. Je lui parlais de tout ce que tu as fait, de ce que tu nous as raconté, de ma naissance, de l'école, de mon enfance, de mes rêves, mes lectures, mes colères, nos vacances, de l'adolescence et des premiers déboires, des moments où l'on ne peut plus y croire, de la rencontre, de celle qui nous change. Avec elle, nos sentiments se mélangent. De la chance d'avoir un enfant, de pouvoir vivre au présent, lui apporter un futur, pour qu'il vive ses propres aventures. Parler de notre corps qui vieillit, des petits soucis de la vie,
de perdre un être cher, se sentir seul sur cette terre, partir avec la nuit, être pour la dernière fois endormi, savoir que ce n'est pas la fin, qu'après nous il y aura un lendemain, où un père tiendra son enfant et lui parlera de ses parents. Leurs cœurs battent, c'est la même histoire que l'on relate, sous tous les toits, au bout de 9 mois. Il y a des êtres qui dorment et se nourrissent, dans les ventres, ils grandissent, à l'extérieur, le monde va changer, des adultes sortis de leur tranquillité, qui vont découvrir un nouvel univers et faire agrandir leur sphère, avec de nouveaux sons, de nouveaux mots, des êtres qui font partie de notre peau, qui envahissent chaque parcelle de notre cœur, qui apportent une dose de bonheur, chaque jour des vies qui tourbillonnent, des bébés qui deviennent de grandes personnes, qui eux aussi à leur tour vont voir un être fait d'amour, partout dans le monde, à chaque seconde, c'est toujours la même histoire que l'on relate. Leurs cœurs battent, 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 leurs cœurs.